Uh, selamat pagi tuan. Uh, tu uh, pendrive ke dipinta nuan nya. Udah tembu pengawa aku. So um, Okay. Um, okay, sigi ni file eh. Uh, uh, sigi uh, nya tuan dia ke vlog, dia ke vlog. Sial ti butuh ha legi ti. Oi. Agak-agak lah di komen baka nya. Aduh. Apa masalah aku komen ke nya? Ai suka ati aku lah. Aku ka komen apa. Biarlah. Si kekalongan. Wow. Say, yeah, dah mayuh macam alasan tapi aku malas ka ninga. Say, dah mayuh macam jaku manis tapi aku enda ninga. Say, dah mayuh macam alasan tapi aku malas ka ninga. Say, dah mayuh macam jaku manis aku agi enda ninga. Udah ni pagi, meda FB, terkejut meda iya pa story. Ka jerita, jerita kisah mami enda betul tapi salah lebuh maya.